Leurs aboiements sonnaient comme des ordres claqués de leur gueule mauvaise, blanche d'écume. Les charmes et les larmes ruisselaient sur les joues de demoiselle. Elle se mêlait à sa sueur, ses cheveux lui collaient au front, ses membres tremblaient. Mais il devait continuer. À quelques lieues de là, son père entendit les mêmes aboiements dans le lointain. La chasse était lancée. Aujourd'hui, le gibier serait différent.